Tallimanngornermi novembarip ulluisa pingajuanni Qeqertarsuarmi atuarfik nalliuttorsiortoq alakkarterparput. Ullaap tungaani nalunaaqutaq qulininngaanniit ullup qeqqata tungaanut innuttaasunut atuarfimmi kaffillertoqarpoq. Tassa atuarfik ullumikkut nalliuppoq. 88-inik ukioqalerpoq. Soorlu una atuarfianngitsoq aallarniutaasimassasoq. Alla aallarniutaagunarpoq kisianni tassa tusaamasakka ilisimalikkakkalu malillugit 1929-mi novembarip pingajuanni taamatut atoqqaarfissiorneqarsimavoq atuarfik siulleq. Uanga tassa pisortanngorpunga 2015-imi. Kisianni taanna sioqqullugu aamma maaniireernikuugama. Aamma atuarfik eqqaamaviassiliimat. Aamma maaniikkama taamani aamma immikkut nalliussigatsigu 80-iliinera. 2009-mi. Kisianni tassa maanga tikeqqaarama 1992-imi atuarfik allatut isikkoqarpoq taamani aamma. Una tallissutaa taamani peqanngilaq. Allamik aamma atuartartut eqqaamavakka, atuartut mikinerit, immikkoortut, immikkoortut tamarmik allamiittut. Tamakku tamaasa eqqaamavakka. Nutarternerani uanga maaniinnginnama. Taava 2003 uteqqikkama allannguallassimasoq malugivara. Allanngortoq. Talliallalluni taavali init sungiusimasaagaluakka allanngorsimallutik. Kisianni tassa nuanneqaaq massakkut aamma paarilluagaaqqaaq taamali 2001-imi allanngortermalli. Kusanartorsuuvoq suli paarilluagaasorujussuuvoq atuarfipput. Qanoq ippa sullivigalugu? Nuannersorujussuuvoq sullivigalugu aamma massakkut soorlu maani inigisarput siorna atuakkanik atorniartarfiugaluarami. Massakkut allanngorterigatta tassa ilinniartitsisut isersimaarfigisalerpaat. Angisoorujussuarmik isersimaartarfittarnikuuvugut. Aamma qanoq saniliat aamma isersimaarfigisarparput. Tassa atuarfinnguarput aatsaannguaq eqqaaneqartutut paarilluartorujussuuarput atuartullu tamatta. Allanngoqattaarnera takusaqattaartarnikuuara meeraaninni maannamut. Immikkuugaluttuunikuugami siornatigut massakkut tamarmik tamarmik ataatsimut atuarfiup iluaniippugut tamarrassuatta. Atuarnerit aallarteqqaarmat sorleq atuarfigaat? Sukkummaa bibliotekki maaniatungaaniikkallarmat ataani ingaffeqarallarmat ilinniartitsisut inaat imanna sammigallartoq taannartaa eqqaamavara atuarfiuleqqaarlugu. Forskoleqarallartoq uani atuarfitoqannguaq taanna siullerpaaq. Forskoliusoq taamanikkut. Tassa taanna atualerfigaarput kisianni uagut arnat peqatigiit illuutaa massakkut børnehaveklasserfiginikuuarput. Taava taassuma kingorna atuarfimmut maanga pivoq. Millennium titsiariuvunga 2000-imi maanga atorfinippunga. Juulip aallaqqaataani. Ukiut 17-it matuma siorna. Qanoq ippa ilinniartitsisarfigalugu? Nuannersorujussuuvoq, unamminartoqartarpoq soorunami. Kisianni tamaat isigalugu nuannarisorujussuuara maaniinnera. Qujanaq pilluaritsi. Qujan. Tassa meeqqat atuarfiit maani Qeqertarsuarmi. Suu. Qangamita? 43-mi inuugama taava qaqugu. Aamma 50 missaani. Suu. Qanoq sivisutigisumik atuarnikuuvit? Fjerde klasse tikillugu. Fjerde klasse. Kikkut ilinniartitsisorinikuupput meeraq nalaani? Jens Ravni, Vilas, Vilasenni, Vilasenni. Ila kuuerpakka. Atuartut pilluarit. Ja. Sila nillertippoq taarsisalerlunilu nalliuttut aallartigajalerput naneruutinik aliannaarsaarluni ikumatitsiffissanngorluni. Aasianni qatserisarfimmut paasiniaavunga qaqagukkut ikuallannerit nalaattarneraat. Aasakkut nuna panerpallaartillugu ikuallattoornissamut qaninnerusarput tassa seqernup kissarnera aallaavigalugu aamma ikuallattoqalersinnaasarmat taassumalu paarlattuatigut aamma ukiukkut taarsisalernerani naneruutit alianaarsaarutitut atorneqaannaratik aamma nalliuttorsiut aallartikkaangata ullorsiutit juullimi pinnersaatit qaminngitsoorneqarsimatillutik ilaatigut aamma ikuallannermut aallarniutaasinnaapput. Taamatullu innaallagissanut atortut nutaanngilisimasut ikuallatsitsinermik aallartitsisarput. Taamatullu inganermi igat siatsiviilluunniit qaminngitsoorneranni aamma ikuallattoornerit pilersarlutik. Tassa mianersorluarnerunikkut ikuallattoornissaq pinaveersaartinneqarsinnaavoq, siunnersuutigineqarsinnaavoq, soorlu maani qatserisartuarfitsinni naneruutitut isikkulinnik nioqqutissaateqarpugut. Naneruutaassaapput batteriinik ikummateqarlutik, taavalu aquttagaallutik, ungasianiit ikinneqarsinnaallutik. Soorlu naneruutitut nalinginnaasutut ikumasutut isikkoqarput. Taakkua batteriinissamut tungaannut qanorsuarluunniit ikumatinneqarsinnaapput. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorunami kissaatigigaanni sungiusimagaannilu naneruutiviit atussallugit, taava aamma periarfissaavoq qatserisartuarfimmi ikuallannaveersaatit brandimprægneringinik taaneqartartut pisiarisinnaanerat. Taakkua atorlugit juullimi pinnersaasiat, saagut allalluunniit ikuallassinnaasut seqqarsarneqarunik ikuallatsikkuminaatsunngortarput. Taava taamaalilluni ikuallattoornermi immaqa angerlarsimaffiup tamakkerluni innermi aserorneqarnissaraluaq pinngitsoorneqarsinnaavoq millisarneqarluniluunniit. Tassa sunulluunniit ikuallassinnaasunut taanna seqqarsaatigineqarsinnaavoq. Ikuallattoornissamut illersuutissallu atorneqaruni seqqarsaatigineqaruni nalinginnaasumik tipeqanngilaq. Ingerlaannangajarluni panertarpoq. Taavalu errorneqarnissamut tungaanut qaammatit 18-it uninngasinnaavoq. Ikuallatsitsinissarlu killilersimarsinnaallugu. Assersuutigiinnarlugu uatisakka seqqarsaarukkit malunnarnavianngilaq. Taavali aamma brandimprægnering atunngikkaluarlugu qatseruteerannguit 113-inik taaguuteqartut takusinnaasasitut anginngikkaluartut aamma qamitsillaqqilluinnartut aamma qatserisartuarfimmi maani pisiarineqarsinnaapput. Pingaaruteqarporlu inigisami ikuallannermut kalerrisaaruteqarnissaq, inimillu attartortitsisut isumagisassarivaat iniutimik ikuallannerannut kalerrisaaruteqarnissaat. Putsumut kalerrisaaruteqaraanni inuunermi annaassisinnaavoq. Sininnerup nalaani ikuallattoqalissappat, puigortoqalissappat, taassuma nipiliornermigut itertilluta kalerrissavaatigut ikuallattoqartoq. Qatserisartullu innersuuppaat iggaviat qilaavanut ikkunnagit, inganermi aalamik alarmit aallartarmata. Inimut sinittarfiulluunniit silatinnguanut ikkunneqassasut qilaamut. Taava maani qatserisartuarfitsinni uagut tassa Qaasuitsup Kommuniata qatserisartuarfia periarfissiinikuuvoq putsumut kalerrisaarutit GSM-imik atortullit attartorneqarsinnaasunngorlugit. Tassa imaappoq angerlarsimaffimmi immaqa attartoqaanni sulinerup nalaani, aallaqqanerup nalaani, unnuakkulluunniit sininnerup nalaani arlaannik putsumik malussarniariarluni appikkuni qatserisartunik kalerriissaaq. Taava taamaalilluni qatserisartunik piffissaq siusissuk atorlugu orninneqarnissaq qulakkeerneqarsinnaalluni. GSM-imi alarmit suliffeqarfinnit namminerlu angerlarsimaffinngaanniit attartortagaapput maani pisiassaanatik. Ikuallattumillu nalaatsigaanni. Tassa nalinginnaasumik inneq maluginiariarlugu akiorniarneqarsinnaavoq. Arlaatigut killilersimaarniarlugu immaqa imermik seqqarsarneqarsinnaavoq. Qatserutaasinnaasut atorlugit qaminniarneqarsinnaavoq. Kisianni akiorsinnaanngikkaanni periarfissaq pitsaanerpaaq tassaavoq inneq imminiiginnarlugu matut igalaallu ammasut matoriarlugit piaarnerpaamik qatserisartunut 113 sianerluni imaluunniit toortaat qaninneq toorlugu kalerriisoqarsinnaavoq. Kisianni soorunami aamma inuit ilaasa immaqa tusassii imaqarneq ajorput. Tusassii imaqanngikkaluarpat taava 112 sianerfigalugu kalerrisaarisoqarsinnaavoq. Kisianni tassani eqqaamaneqassaaq illoqarfimmi suminngaanniit sianerluni adressilu eqqortoq nalunaarutigalugu. 112 tassa nunarput tamakkerlugu ajornartorsiulernermi kalerrisaarivittut normuugami. Sapaassuit aallartilermata naneruutinik atuineq annertusilerpoq. Taavalu sapaassuit aallartippata innuttaasut tamassi mianersorlusi sapaassuit eqqissinartumik atorumaarisi kissaakkusuppassi. Nutaamik partiliorniarluni pilersaaruteqartoq Vittus Qujaukitsoq sapaatiummat Taseralimmi ataatsimiisitsimmat tusarnaariartut amerlanngikkaluarlutik apeqqutissaaleqinngillat. Apeqqutigiumaneqartulli pitinnagit akunnerup ataatsimissaani Vittup nutaamik partiliorniarnerminut aallaavigisani saqqummiuppai. Uanga isumaqarpunga pisariaqalersimasoq aamma nutaamik partiiqalernissaanut. Soormi taava? Uanga isumaqarpunga aamma kalaallit nipaat tassani saqqummertariaqalersoq. Partiilli nutaamik ilaneqarnissaat tamanit isumaqatigineqanngitsoq ataasiinnaanngitsumik oqaaseqarfigineqartaraluartoq pilersitsiniartoq amerlavallaarsorinninngilaq. Amerlavallaalersinnaanngillat aamma tamat oqartussaaqataaneranni isummat assigiinngitsorpassuit ilaatigut inissaarutsinneqartarput apeqqutini angisuuni oqallittarnitsinni taamaattumik tupinnanngitsumik una partiit amerlassusaannik apeqqut qinersisartut kisimik taanna taaguinermikkut aalajangigassarimmassuk uanga siumoorlugu oqaatigisinnaanngilara ilumut qanoq amerlatiginersoq, amerlatigissanersullu. Nunatsinni allaffissorneq, oqaatsinik marloqiusamik ingerlatsineq, aalisarneq, aatsitassarsiorneq, inuuniarnerup akisunerujissua, innuttaaqatitta Danmarkimut aallaqarnerat, nunatta naalagaaffinngortariaqarnera, allarpassuillu nunatsinni politikkikkut attuumassuteqarfigineqartut Vittup tusarnaartunut saqqummiuppai. Tassa soqutigisakka arlaliupput aamma allaffissornerusua taanna immikkut uanga soqutigilluinnaqqissaassavara allanngortinniarneqassapput. Sutigut allanngortillugu? Nunami namminermi kalaallisut ingerlanerulernissaq taanna siunertaassappat assut uannut pitsaassaqaaq inuiaqatigiinnullu. Nunatta naalagaaffinngorsinnaanera tusarnaartunit illuatungilersorneqarpallaanngitsoq tusaaneqarsinnaavoq. Oqaatigineqarporli inooqatigiinnikkut allarpassuartigullu ajornartorsiutigut eqqaamasariaqarigut. Nunaqanngilaq ajornartorsiuteqanngitsunik, aamma ajornartorsiutit peerunnavianngillat namminiileraluaruttaluunniit. Uani uanga nalilersuininni pingaartutut isumaqarfigaara nunatta ajornartorsiutigisani nammineq aaqqinniartariaqarpai. Allanut taanna akisussaaffik tunniussuunneqarsinnaanngimmat naalagaaffeqateqaruluaruttaluunniit taamaattumik nunatta nammineq akisussaaffik tigusariaqarpaa. Nunarput naalagaaffinngussappat allarpassuarnik suliassaqartugut Vittu oqarpoq. Suliassaqarfippassuit oqimaalutagassagut, nalilersugassagut sammineqartussaapput, taamaattumik siammasissorujussuarmik oqariartuutit sammivagut aamma qularnanngitsumik apeqqutinik suli nutaanik takkussuuttoqarumaartoq, kisianni tupinnanngilaq suna tamarmi nutaajunera peqqutigalugu apeqqutit qulaajagassat akineqartariaqartullu amerlassaqaanni. Tusarnaartut paasiumavaat qaqugu nunarput namminiilivissanersoq partiiliariniarneqartup siunnerfigereersimaneraa. Vittullu akissutigaa qinigaaffiup tulliuttup ingerlanerani apeqquummut tamatumunnga innuttaasut aalajangiisinniarneqarsinnaanerat periarfissarsiuunniarani. Sooruna massakkut taama pisariaqartigisoq nunat namminiilivissinneqarnissaa? Tassa nukinginnarpoq nunarput nammineq imminermut tunngasut, inuinullu tunngasut apeqqutit immitsinnut akisariaqarpagut, aamma allanut akisussaaffinnut tunniussuineq pissusissamisuunngilaq. Tassami nunatta pisuussutai nunatsinnut iluaqutaasariaqarput inuinullu. Taamaattumik iluaqutissat kalaallinut taakku tutsinneqartariaqarput allanuunngitsoq. Oqallisigineqartuni sorpassuit tusarnaartuni apeqqutigineqaannaratik oqaaseqarfigineqartarput. Peter Mathiassenilu oqarpoq. Soorunami ulluinnarni atukkat pisiassat orsussat allallu eqqartorneqartut tassani soqutigisupilorujussuuakka. Akisunerit tamakku eqqarsaatigalugit aamma immikkut politikkeqarfigineqassappata taakku partiinut taassaminngaanniit soqutigilaarnaat Nuannaarnartutut isigaara oqariartuutigineqartoq. Apeqqutigineqartunut ilaavoq Aleqa Hammond kikkullu allat partiiliariniarneqartumi ilaanersut. Vittulu aternik taaguiniarani erseqqissaavoq. Akissumminili oqarpoq qinikkat partiimut ilaassanersut nalilersuiffigineqartut. Inuit ataasiakkaat taakku namminneq nalilersuutigivaat, taamaattumik inunnik ataasiakkaanik uanga taakkartuinissara pissusissamisoortinngilara. Qilanaariinnarpara partiitut pilersinneqarnissarput aamma sulinissami toqqammavissagut pingaartitat anguniagassallu taakku ersarissuunissaat qineqqusaarnerup nalaani saqqummiussuunneqartut assigiinngitsorpassuit naammaginartumik akissutissartaqartinnissaat innuttaasunut taanna oqariartuutigisussaagatsigu. Maniitsumi takusassiissutigissavagut utoqqaat peqatigiiffiata ilaasortaasa Jens Gustav Ilanilu nipilersortoralugit unnussiuaalaarnerat. Utoqqarnut taanna unnummut unnussiooqatigiippugut. Tassa nereqatigiilluta nuanneq nerrissuarpugut, nerrissorpassuit aamma ataatsimualaarnerput naasut nuanneqaaq. 87-inik ukiulik unnummut seqerteqattaalerpoq. Aperisarparput qasuit naamigooq. Nerrissuarpugut, nerrissorpassuit aamma ataatsimualaarnerput naasut nuanneqaaq. Nipilersortoqannguatsiarpusi aamma? Suu, nipilersortoqarpugut qaaqqugatsigit nipilersortussarsioratta taaka nipilersortugut. Nuanneq, alianaak qangami teqitikkatta imaseeqarsaarpugut. Tassa timigissaatigeriutigisarparsi qatillugit. Ilaa, ilaa. Utoqqarpassuinngooq. Hallo. Nuan. Ikioqatigiittara taama qujanartartorujussuuvoq. Ualimmut pingasuinnaralaalluta avulissinnaaratta. Taakku, stjernerlunga ilimmut. Uataasiarlunga. Kaassassuu, takkiagusialussuaq. Ilaginnaruk isumaminnik. Ima, perusuinnaraluarpugut ulaperiarluta. Akinniittoqaat paarlaateqeqqisalik pisuutilerpaanga tassanimi una issiaannartorsuugami. Anuu. Unnummi eqqissisaragut. Qujalluta Naalakkamut. Sammalluta Hej. Qaqortumi Brugseni sapaatip akunnerata naanerani ilaqutariit peqatigiillutik paasisassersiornissaannik sammisaqartitsivoq. Brugsen maani aallartarama maanngaanniit Brugsen sammisaqartitaa qatserisarfimmi nukissiorfimmi familiecenterimut taava højskolimut. Taava Brugsenimi apuukkuni tamuulugassaqarpoq taakani. Anguniarneqarpoq ulluinnarni inuunermik oqilissaataasinnaasunik paasissutissiinerit. CSR-projektimi taavarput. Ukiumut ataasiarluta taamatut Brugsenimi siulersuisuusugut aaqqissuisarpugut. Brugsenip inuiaqatigiinni pisussaaffimmisut isigalugu inuiaqatigiinni qaamarsaaneq imaluunniit iniimarissaanerit assigisaanillu suliaqarluta taamatut ingerlatsivugut. Tassa ullumikkut ilaqutariit ataatsimoorlutik maani illoqarfitsinni stjerneløbimik taapajaarlugu tassa ulloriaasanngorlugu arpallutik. Imaluunniit pisuttuaqatigiillutik ornitassaqarput sisamanik. Taakkua sisamat tikikkunikkit ima ittumik pappilissamik pillutik. Taakkunani ulluinnarni inuunermi pisariaqartitat ilaqutariinni. Tassani nassuiaatigineqassapput. Assersuutiginavillugu qatserisarfimmi førstehjælp, Røde Korsiminngaanniit ilaqutariit iluani ikiueqqaarneq qanoruna ilillugu ingerlanneqarsinnaasoq. Ingammik meeqqat eqqarsaatigalugit. Meeraanaallutik arlaat kilerpat, kiggippat. Imaluunniit angajoqqaartut ilagalugu kisimiillutik uppippat. Arlaannik tassa qanoq ilillutik ikiueqqaarsinnaanertik tassani sammivaat. Taavalu atuagaaqqamik tunineqassapput Røde Korsiminngaanniit. Tassa ikiueqqaar- Uisikkeqassanerluni toqunerpunga. Suu. Nå, taamatut. Ei, toorsimisilaaqattaarput ullumi. Taamannariarluni. Taava immaqa iserteqarpoq. Aa, pissarsiusinnaalluni. Paasinialerpusi, susoqarnersoq maani. Qualitutissausi. Tikilluaritsi, uanga Imaanumik ateqarpunga. Taava ullumi oqaluttuutissagussi ikiueqqaarneq pillugu. Ikiueqqaarnermi Brugsen aaqqissugaat ullumi takutitsinissatsinni. Oqaluttuarissaavara angerlarsimaffimmi ajutoortoqartillugu qanoq iliortarnissaq. Imaappoq ikiueqqaarneq aallartissagaanni malittariseqaratta, malittarisassat sisamat malitsissaagatsigit. Isumaqarpoq ikiueqqaarneq aallartinnginnerani isumannaallisaaqqaartariaqaratta. Isumaqarpoq isumannaallisaagatta, isumaqarpoq imarminngaanniit qaqikkutsigit isumannaallisaavugut. Qupinnguallassimasoq naammattoorutsigit sarfaq qamikkutsigit isumannaallisaavugut. Imaluunniit qaqqat nakakattarsimappat, soorlu nakkaqqinnissaa ulorianaateqarpat illikartikkutsigit aamma isumannaallisaavugut tassa. Brugsen aaqqissuinerani uagut Simmilu marluulluta ikiueqqaarneq saqqummiupparput. Isumaqarpoq angerlarsimaffimmi ajutoortoqartillugu qanoq iliortarnissat oqaluttuarisaqattaarujoorparput. Taava ikiueqqaarnermi malittarisassat taakkua malillugit oqaluttuariarluta taava matsilersuinermik ilinniartigiparput assigiinngitsutigut. Quppersagaarannguaq. Nammineq sanavisiuk taakkua? Ja. Atuaqatigiilluta allattukagut. Nerisassanik sinnikunik iitsinnginnissaq pillugu sulisartut højskoliani ukiaanerani atuartut paasissutissanik suliaqarsimapput. Ajunngeqaaq, paasisagut annertupput. Uagutsinnut, uagut aamma atuartuullutut paasisagut annertupput. Ingerlateqqitassat taakku katersorsimavagut paasissutissat. Suu. Una pappiarannguaq info. Paasissutissanik imaattoqarpoq. Taava pappiaqqap aappaa opskriftinik immernikuuarput. nerisassanik eqqaaginnarnermut tunngatinneq, eqqaaginneq unitsinniarlugu atassanut. Ilimagivisi iluaqutaanissaa? Tassami ilaqutariit neriuppunga paasisaqarluarsimagunik atorluarsinnaapput, soorlu assersuutigalugu aamma aatsaannguaq smørrebrødiliornikuuvugut imaattuliorluta. Banaan nutaanngitsoq qerititsigimmi qalipaat peeriarlugu qerititsigimmi ileriarlugu qeritereermat planterlugu. So, igiinnarnagu atoqqillugu atassanut. Allatut nerillugu.